Governu liuhusi Ministériu Obra Públika, MOP, hamutuk ho Governu Austrália liuhusi programa Partisipa halo lansamentu amostra sistema teknolojia fibra ba estrada ho distánsia kilómetru 2 iha aldeia Rileku, postu administrativu Maubisse, Vila, munisípiu Ainaro. Projetu ne'e implementa nu'udar amostra daruak tanba faze dahuluk implementa ona iha Railaco, Ermera, maibé iha faze daruak perkorre husi kompañia Aimen Unipessoal LDA, ho durasaun tempu durante fulan 6, no ekipamentus modernu hanesan fibra no pavimentu ne'ebé sei apoiu direta husi Governu Austrália, enkuantu totál gastu ho montante 462.000 resin. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hato'o agradesimentu ba Governu Austrália liuhusi programa Partisipa ne'ebé indika fatin ida-ne'e hodi implementa sistema teknolojia ba amostra estrada nian, karik kualidade ne'e dura sei planu implementa mós ba parte seluk. Ne'e fatin ida-ne'e sei ajuda tebetebes imi estrada ida-ne'e. La'ós de'it ajuda atu fasilita imi ba merkadu de'it, maibé mós atu sei imi-nia ekonomia, imi bele lori modo ba fa'an iha merkadu fasil liu. No mós inan-aman sira dala ruma moras karik, ambulánsia bele lalais lori halai ba ospitál. Ohin ha'u mai haree estrada ida-ne'e aat tebetebes. Ha'u husu husi governu, husu deskulpa barak ba imi hotu-hotu, tanba ita ukun-an besik tinan 20 resin ona. Maibé ha'u orgullu tebetebes ba povu ida-ne'e ninia pasiénsia, povu ida-ne'e ninia fuan boot, povu ida-ne'e nia hadomi ba rai ne'e. Maske imi hotu-hotu sei moris iha susar nia laran, halerik ba ahi, halerik hela ba estrada, halerik hela ba eletrisidade, mas buat ida maka hodi hanesan ministru hakru'uk ba imi-nia ain, tanba imi-nia pasiénsia, imi la halo protesta, imi la hakilar. Reprezentante Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Aaron Watson, informa, Governu Austrália servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste kona-ba dezenvolvimentu rurál, hanesan projetu estrada rurál, projetu seluk hanesan bee moos no programa dezenvolvimentu suku PNDS iha área rurál. Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Manuela Georgina Carmo Bucar Cortreal, hato'o agradesimentu ba projetu ida-ne'e, ajuda duni Ainaro bele oferese dalan ne'ebé di'ak ba komunidade benefisiáriu husi aldeia tolu. Dala ida tan ami hakarak agradese, benvindu mai iha ami-nia knua Rileku ne'e, atu ita bele kontente, fahe kontente ne'e hamutuk ho ita-nia inan-aman sira, ho programa ida ne'ebé mak ohin ita lansa ona ba. Obrigada i dala ida tan agradese ona. Reprezentante komunidade Rileku, Júlio Salsina Barreto, sente kontente tebes ho polítika no obra governu nian ne'ebé bele rezolve ona preokupasaun durante ne'e, tanba tinan barak ona la asesu ba estrada. Jerente empreza Aimen Unipessoal LDA, Nemésio Ricardo Mendonça, hateten sira sei esforsu hodi implementa obra ne'e ho di'ak to'o remata. Maske hanesan buat foun ida ba sira, bainhira uza materiál modernu ne'e, maibé sira sei garante kualidade.